Nor laengz zingh Ziouv zorqv yietv yie laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic yiem jiu-baang orqc. Nor, nhân tiện nor, mv norm buangv 17 hnyangx koi jiu-baang nor, dongh mv hnyangx mbuo tổ chức sự kiện, bình thường nor mbuo tổ chức bieqc feix hlaax orqc, mv hnyangx nor daic butv nzikc nor liuz mbuo tổ chức gauh zaih deix orqc. Nor laengz zingh Ziouv orqc, se gorngv mbuo daaih nitv fatv caux Ziouv Tin-Hungh nor mbuo ziouc duqv gapv zunv yiem Ziouv orqc. Mv norm ziouc yie oix gorngv doqc kang Ging-Sou bun meih mbuo muangx. Yiem mv kang Ging-Sou hoc dauh gorngv taux njaaux nyei caux kuinx nyei waac orqc. Mbuo mangc bieqc yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 26 wuov yiemc mingh taux 28 wuov yiemc. Se gorngv meih mbuo maaih Ging-Sou nor, meih mbuo koi Ging-Sou daaih mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc orqc. Mbuo lomh nzoih mangc yiem 26 yiemc. Wuov zanc ninh nyei qiex mbenc ndau dongz, mv baac ih zanc ninh laengz aengx maaih nzunc yie maiv daan ndanc ndau dongz hnangv, liemh lungh yaac oix zanc dongz nzengc. Gorngv aengx maaih nzunc wuov joux waac bun cing ceix daaih nyei ga'naaiv oix bun ndau dongz nzengc ziouc zuqc zorqv cuotv mi'aqv, weic bun ndanc ndau nyei dongz nyei corc yiem jienv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv norm ndanc nyei haih dongz nyei guoqv. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en yaac zoux nzengc corc ninh nyei hnyouv. Orqc, laengz zingh Ziouv orqc. Maaih lúc nor, aengx maaih nzunc nungh, lungh ndau caux nyungc-nyungc aengx guiex mingh, kungx maaih nduqc nyungc tin-dorngh nyei dorngx mv jiex hnangv. Hnangv naaic orqc, mbuo duqv hiuv yiem Phi-e-rơ thứ hai wuov orqc, ninh fiev, yiem đoạn 3 câu 10 wuov ninh mangc orqc. Yiem Phi-e-rơ đoạn 3 câu 10 orqc. Hnangv naaiv, Ziouv nyei ziangh hoc taux hnangv lomh nzoih nyungc-nyungc zuqc waaic nzengc. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv zuqc waaic nzengc. Hnangv naaiv, naaiv ninh gorngv hnangv naaiv, gorngv cingx laaix gorngv mbuo nyei hnoi tận thế orqc. Mbuo dauh dauh hiuv gorngv maaih hnoi hnangv naaic orqc. Nyungc-nyungc yiem mv norm lungh ndiev ziouc jiex mingh. Yiem thư Hê-bơ-rơ thứ nhất naaic ninh ziouc gorngv orqc. Yiem da'yietv zaang mingh taux 12 wuov yiemc orqc. Yie longc Ziouv nyei Ging-Sou gorngv mbuox meih mbuo. Hê-bơ-rơ đoạn 1 câu 1 đến câu 12 orqc. Maaih Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, laengz, ban đầu Ziouv ninh zeix lungh zeix ndau, ninh zeix lungh nyungc-nyungc. Lungh ndau ziouc baaic njiec mv baac Tin-Hungh yietc liuz yiem. Ninh njunc lungh ndiev daaih, mv baac Ziouv ninh yietc liuz yiem nyungc-nyungc. Naaiv Ging-Sou gorngv nor, mv norm lungh ndau naaiv, ziangh norm lungh ndiev naaiv, hnangv nor, hnangv deix lui nor. Ninh se phải maaih norm hnoi zuqc njunc. Và ih zanc hnoi mbuo yie buatc naaiv, mbuo buatc mv deix lui naaiv loz haic aqv. Mv deix lui nor za'gengh loz. Thậm chí maaih ndiev norm dorngx mbaih mingh. Nor Ziouv Yesu, khi Ziouv Yesu yiem Ô-liu Zorng aqv, sai-gorx mbuo nuqv bieqc dongh wuov deix công trình xây rất hô bun Ziouv gorngv, Ziouv Yesu gorngv bun môn đồ mbuo hiuv, weic nyungc gorngv mbuox dấu hiệu lungh ndau setv mueiz nyei hnoi. Ih zanc mbuo buatc gorngv lungh ndau naaiv za'gengh, ninh gorngv bun các môn đồ orqc, mv zeiz kungx đền thờ hnangv, ninh se guiex mingh. Yiem Lugaa Sou 21 zaang da'yietv taux da'ziepc yiemc ninh gorngv naaiv, dân này hingh jiex wuov nước, mv nước jiex wuov nước mborqv jaax, yiem lungh ndiev butv nzitc baengc lorz haaix orqc. Maaih camv nyungc, maaih ziex nyungc dấu lạ cuotv yiem buangv ga'ngaaic lungh. Nor se gorngv mbuo doqc diemv nor mbuo buatc Ging-Sou gorngv nor, lungh ndiev mienh baamz zuiz, Tin-Hungh nouz mbuo baamh mienh orqc. Liuz baamh mienh dorngc zuiz camv liuz gux lorz jauv daaih laanh daaih laanh orqc. Butv nzitc baengc orqc, butv wuon orqc, butv baengc yiem naaiv lungh ndiev orqc. Mbuo hiuv dingc gorngv Nor yiem ziex norm lungh ndiev nor, ngam lorz mborqv jaax. Đấy, mborqv jaax mborqv zaangc lo haic oc. Se gorngv chiến tranh oc. Nor, khí hậu yiem lungh ndiev yaac thay đổi oc, mbuo hiuv oc. Nên hnangv naaic nor mbuo za'gengh buatc camv nyungc nzou-laac cuotv daaih oc. Nyungc-nyungc ninh cuotv daaih za'gengh doix nzengc Ging-Sou fiev nyei waac. Aengx maaih yietc nyungc aqv, maaih ziex nyungc liuz mbuo gorngv hnangv naaiv, maaih trí tuệ nhân tạo này. Trí tuệ nhân tạo naaiv hnangv nor, robot naaic se ziouc mienh zoux daaih. Naaiv có thể nói là mbuo mienh nor càng lúc càng lorz daaih zoux doqc mienh. Thực sự nor lungh ndiev naaiv maaih camv nor lĩnh vực yiem mbuo baamh mienh ih zanc naaiv goiv yienc oc. Ging-Sou gorngv naaiv khẳng định naaiv se mv gaengh zeiz setv mueiz nyei hnoi. Nor deix ziex nyungc jauv nor laaix se dấu hiệu bun cuotv setv mueiz nyei ziangh hoc hnangv. Naaiv se gorngv hnangv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv nyungc ga'naaiv cuotv daaih nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz nyei hnoi cuotv hnangv. Ziouv Yesu gorngv setv mueiz nyei hnoi aqv, yietc hnoi yietc butv baengc camv oc. Mbuo se gorngv doix mbuo butv baengc wuov nie hnangv nor, mbuo dần dần butv, mbuo dần dần buatc. Liuz mbuo se hiuv duqv Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox mbuo naaiv haaix, càng lúc càng hiuv oc, càng lúc càng butv baengc oc. Nên jiex mingh ziex nyungc dấu hiệu mbuo buatc cuotv nor yiem nor seix zaangc ni mbuo buatc naaiv haaix nor, nor lungh ndiev naaiv, mv zeiz kungx nor thế giới, mv zeiz kungx vật chất hnangv. Doix nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev, haaix nyungc giá trị, haaix nyungc tráng lệ, hlo, nyaanh zinh camv mv baac đều mv maaih zoux butv ndie aqv nyungc. Nyungc-nyungc ga'naaiv ziouc jiex nzengc. Zien gorngv zien nor nyungc ga'naaiv cuotv daaih, mục đích bun mbuo baamh mienh lorz duqv buatc sienx fim, lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo baamh mienh mv zeiz mv muangx, mbuo mv zeiz mv zoux duqv leiz nyungc, mbuo mv zeiz sei duqv, mbuo baamh mienh ziouc yoic orqc. Đấy, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei guoqv. Yie nyei bản thân aeqv, yie trước khi sienx Ziouv, nyei seix zaangc naaic ổn orqc. Yie la'kuqv lungh ndau liuz, la'kuqv luonx hoqc sou, mv baac gorngv zien nor, se gorngv yie mbuo yiem wuov Maaiz Ngaa bung aqv, yie mbuo zuqc i nzunc nuqv cong bieqc m'nqorngv. Se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc đe dọa taux mbuo nyei tính mạng, mbuo se hiuv duqv haaix nyungc. Mbuo maaih haaix nyungc, mbuo xung quanh mbuo maaih, laaix za'gengh hnamv fu-nzu hnangv. Mv maaih haaix nyungc njoux duqv mbuo oc. Chính diuh jauv naaic thôi thúc yie mingh lorz buatc, nhờ đó yie mingh lorz duqv buatc Ziouv Tin-Hungh. Nên cũng nhờ nyungc, nhờ deix biến cố, deix buangh zuqc se hnyouv nyei sic naaic. Haiz mienh muoz-doic, mv zeiz kungx nor thế gian ganh zuqc hnangv, ngay cả hội thánh, yiem mbuo nyei hội thánh gu'nyuoz dongh sienx Ziouv wuov deix yaac zuqc rung chuyển orqc. Yie sienx nor, Ziouv Tin-Hungh bun phép, thậm chí Ziouv Tin-Hungh bun lay động zoux nyungc-nyungc goiv yienc, bun haaix nyungc yiem naaiv thế gian orqc, haaix nyungc thuộc bieqc thế gian orqc. Mv deix jauv naaiv cuotv daaih mv zeiz gorngv maaih dorngx yiem, Ziouv, mv dungx maaih dorngx yiem bieqc duqv Tin-Hungh nyei guoqv. Đấy, ninh oix zuqc beiv cuotv yiem mbuo nyei hội thánh, cuotv mbuo nyei đời sống cá nhân orqc. Bun ninh phải cuotv tan biến mingh, duy Tin-Hungh nyei haaix nyungc daaih yiem Tin-Hungh daaih. Liuz mbuo baamh mienh hướng faaux Ziouv, mbuo ziouc duqv. Nên hnangv naaic, yie đoán gorngv naaiv se nguyên nhân aqv, dongh người công bình buangh zuqc nhiều tai họa. Tại sao hnangv naaic? Tại sao mbuo công trình công bình buangh zuqc tai họa? Haaix nyungc? Nên mienh muoz-doic mbuo buatc orqc, buatc dauh dongh dư luận mbuo gorngv nor, dongh haaix nyungc zien nor za'gengh yiem, haaix nyungc zoux hnamv mbuo mienh muoz-doic nyei buonc, thậm chí aengx gauh henv nungh. Nên tất cả haaix nyungc mbuo khoe, mbuo gorngv haaix nyungc, mbuo ceng mbuo ganh ni, mbuo nyungc ziouc mất mingh, mbuo mv zoux duqv. Nor tại sao mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem jiu-baang yietc buangh zuqc se hnyouv sic camv naaic? Thực sự là mbuo nyei sienx fim phải zuqc guie douz orqc. Naaiv haic weic zuqc bun mbuo nyei douz zieqc jiex bun mbuo nyei sienx fim. Mbuo se lorz duqv mbuo deix dongh sienx Tin-Hungh zien nyei wuov deix nyei mienh orqc. Hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, mbuo nyei đời sống, mbuo nyei seix zaangc ni, se gorngv mbuo se yiem se ziou ndau ni, duih mbiungc một cái, Se gorngv mbuo sei yiem Ziouv nyei waac, mbuo nyei seix zaangc sienx fim, mbuo sei yiem Ziouv nyei waac, mbuo sei yiem ga'ngaaic mbaengx-zorng nor hnangv nor, ziouc mv maaih haaix nyungc guaatv duqv orqc. Nor yie gorngv jangx taux maaih câu chuyện naaiv, yie gorngv mbuox mbuo orqc, gorngv nor gouv orqc. Mục sư Cao Sơ Tát ninh gorngv câu chuyện nyei, dongh wuov zanc ninh mingh zunh doz ninh gorngv naaiv. Khi ninh bieqc máy bay hnangv nor, maaih norm động cơ tải orqc, maaih norm động cơ bắt đầu chuẩn bị tải orqc. Ninh gorngv naaiv, yie se yietc dauh zoux phi công, mặc dù norm máy bay la'faix nyei, mv baac hnangv nor, ông gorngv nor, ninh gorngv trước khi, khi maaih norm ziangh hoc ni, haaix dauh se ga'nziex nzengc orqc. Cao Sơ Tát ninh gorngv hnangv naaiv, ninh gorngv mbuox dauh ong mục sư yiem ga'hlen laaix, ninh gorngv hnangv naaiv, norm ziouc naaic njaaux, naaic gaax dauh ga'hlen naaic nduov, ga'nziex nyungc nyei fai? Hỡi mienh muoz-doic, yie ziouc haiz mục sư gorngv camv ziex nyungc nyei orqc. Dauh ong gorngv naaiv, khi mbuo buangh zuqc sự cố ni, tất cả mbuo nyungc-nyungc mbuo maaih, tất cả mbuo maaih nyei jauv, mbuo doix yietc thước phim naaic orqc, guiex orqc. Ông gorngv ninh, yie jangx taux nyungc, yie kungx buatc, yie gorngv yie maaic norm biauv fongc horc bun Tin-Hungh. Nyungc-nyungc jauv naaiv, nyungc-nyungc yie hitv laaic za'wuonc maaih. Guaav yietc norm seix hnyouv nyei sic, hỡi mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih buangh zuqc mbuo nyei seix zaangc sic thay đổi. Mbuo maaih zuiz mbuo zuqc ăn năn, mbuo zuqc goiv hnyouv, goiv yienc mbuo nyei seix zaangc. Nor mbuo hiuv nor, haaix nyungc se maaih giá trị yiem naaiv đời sống orqc. Mbuo hầu việc Chúa, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv nor, ninh se trở nên bun mbuo, bun mbuo henv faaux, bun mbuo maaih henv yiem Tin-Hungh orqc. Naaiv hiuv naaiv mới naaiv hnangv, maaih deix mục sư yiem Cộng đồng Tin Lành Việt Nam naaiv luov, ninh mbuo zuqc buangh zuqc seix hnyouv, seix hnyouv sic orqc. Maaih deix zuqc daic, maaih deix yiem bệnh viện, bác sĩ gorngv nguy cấp nyei aqv. Thật sự là ninh mbuo zuqc taux ziangh hoc daic nyei jauv, laengz zingh Ziouv mv baac ninh mbuo duqv hingh jiex. Ninh mbuo gorngv hnangv naaiv, khi ninh mbuo chuẩn bị đối diện với daic nyei jauv naaiv, giá trị yiem lungh ndiev naaiv nyungc-nyungc maaih nyei hnangv naaiv. Ninh mbuo hiểu naaic, ninh mbuo gorngv haaix nyungc quan trọng nhất wuov norm ziangh hoc. Và khi Ziouv gia hạn bun ninh mbuo a'ziangh aqv, ninh mbuo rất là jangx, ninh mbuo rất trân trọng, ninh mbuo dành khang thời gian là ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong. Mv zeiz gorngv longc khang thời gian mingh nhậu fai mingh hát hò orqc. Thực sự nor mbuo mienh nor buangh zuqc siouc kouv nor mbuo cingx daaih thay đổi. Mbuo hiuv duqv ngay, trong hội thánh mbuo nyei lịch sử sống naaiv, maaih deix mục sư ninh mbuo buangh zuqc siouc kouv nyei sic, buangh zuqc bất cứ lúc nào. Yie mv oix gorngv ninh mbuo nyei mbuox, qua seix hnyouv nyei sic, ninh mbuo nyei hnyouv naaiv haaix nor, Ziouv goiv yienc ninh mbuo nyei hnyouv khác hẳn orqc. Yie buatc ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, ninh mbuo zoux gauh henv, zoux gauh longx lúc đầu orqc. Kể cả mangc ninh mbuo nyei thái độ, ninh mbuo nyei nyaanh zinh yiem naaiv thế gian nor, ninh mbuo an hniev faaux hnangv ih naaic. Nên cho nên là mbuo nyei seix zaangc naaic trở nên yiem Singx Lingh maaih sienx fim nor hnangv nor. Nor, nên mbuo đôi khi Ziouv bun phép, bun nyungc cuotv daaih hnangv naaic, bun mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei hnyouv, bun mbuo fingx jiex daaih, bun mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih, mbuo mangc bieqc Tin-Hungh nyei eix, ei Ziouv nyei eix. Nên hnangv naaic, maaih deix mienh nor, doix mv norm ziangh hoc dịch bệnh naaiv ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo khám, ninh mbuo kết luận gorngv, Hu, meih butv haaix nyungc bệnh ga'nziex, butv nyungc bệnh nguy hiểm eix. Cũng có thể maaih laanh mienh naaiv, mất nyaanh zinh, mất công việc, mất zoux gong. Đôi khi maaih nyungc jauv naaic bun ninh mbuo hnamv nzauh orqc. Để bun mbuo hiuv, mbuo nyei yietc seix zeiv naaic mbuo za'gengh buatc faix, haaix nyungc cuotv daaih mbuo ziouc buatc faix. Nor hnangv nor, mbuo oix zuqc hnangv naaic mbuo oix zuqc yiem Ziouv, mbuo zuqc hiuv hnangv nor, maaih norm hnoi mbuo mv hối hận orqc. Hỡi mienh muoz-doic, yie mv zeiz suy nghĩ gorngv dauh dauh zuqc cuotv nyungc-nyungc, haaix nyungc butv baengc fai mv butv baengc, fai haaix dauh nhận nor an naaiv haaix, mv zeiz nhất định hnangv naaic. Ziouv phải bun mbuo nyungc-nyungc bun mbuo jiex daaih. Yie se gorngv Ziouv, mbuo ziouc hoqc nor. Se gorngv mbuo yietc laanh mienh maaih hnyouv hoqc nor hnangv nor, mbuo ziouc duqv Ziouv nyei waac thay đổi mbuo nyei seix zaangc orqc. Yie sienx gorngv mbuo camv dauh mv zuqc giải qua siouc kouv nyei sic orqc. Thực sự nor mbuo ziouc kouv hoqc naaiv, guie mbuo nyei seix zaangc nor mbuo zuqc trả giá orqc. Nên mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv, mbuo duqv hiuv duqv đối diện với dongh mbuo oix daic nyei jauv fai dongh mbuo đối diện. Nên maaih norm bài học nor, hoqc hei nhất, mbuo hiuv hoqc nyungc nyei fai? Khi mbuo hoqc zuqc siouc kouv orqc. Hnangv yiem sách Truyền Đạo đoạn 7 câu 2 ninh gorngv hnangv naaiv. Yiem sách Truyền Đạo đoạn 7 câu 2 ninh gorngv hnangv naaiv. Maaih câu, maaih kang, mingh taux biauv hơn là mingh yến tiệc orqc. Lại sẽ điểm cuối cùng mienh mingh taux orqc. Và cuối cùng bun mienh mingh tâm orqc. Norm mienh muoz-doic, tự nhiên mbuo buatc, mbuo hiuv, mbuo dauh dauh hiuv hội hè orqc. Đa số nor Giáng sinh zuqc hủy hết. Dorh taux hnyangx nor mv ziex jangx maaih hội hè nữa. Tự nhiên mbuo dauh dauh mingh taux duqv tiệc, dự tiệc tùng đám cưới orqc. Nhưng Ging-Sou yaac gorngv ka'lengc orqc. Ging-Sou gorngv mbuo dự dongh cing-jaa hitv, mienv daic nyei hitv naaiv, hnangv nor. Daic laaic yiem norm dorngx naaic mbuo mangc buatc yietc laanh mienh kết cục. Mbuo buatc maaih mienh tranh chiến bun mienh, mienh zoux naaiv zoux wuov, mv baac nyungc-nyungc chỉ là vào bieqc wuov norm dorngx, bun zuqc buo wuov lò thiêu orqc. Naaiv mbuo buatc naaiv, cuối cùng chỉ là đủ luồng khói hnangv. Chỉ kungx maaih sai hnangv. Hnangv naaic mbuo buatc kết cục yaac se zaangc mbuo baamh mienh chỉ hnangv naaic hnangv. Ziangh doic naaiv yaac se fu-sux, nyungc-nyungc se jiex mingh. Naaiv hnangv nor yiem norm dorngx, haaix dauh guai nor, haaix dauh guai nor, yie hiuv dingc gorngv mbuo dauh dauh se dauh dauh guai, mv baac mbuo se an mbuo nyei suy nghĩ bieqc Ziouv orqc. Hnangv mbuo hiuv haaix nyungc za'gengh yiem, bun mbuo yietc seix zaangc, mbuo yiem tương xứng mbuo nyei seix zaangc orqc. Mbuo hiuv dingc, hiuv câu chuyện, maaih dauh doanh nhân, là tiến sĩ Alfred Nobel orqc. Ninh nyei seix zaangc naaiv ninh ziouc tiuv yaac thay đổi hoàn toàn orqc. Ninh trải qua guei ziex nyungc biến cố orqc, zuqc siouc kouv seix hnyouv nyei sic orqc. Bởi vì hnangv naaiv, dongh ninh daic nyei ziangh hoc aqv, liuz mbuo tưởng gorngv ninh daic. Maaih tờ báo Pháp ninh fiev hnangv naaiv, tiến sĩ Alfred Nobel nhờ sáng chế ra cách giết người nhanh nhất orqc. Mbuo buatc naaiv, dường như orqc, dauh ong là ninh may mắn orqc. Dường như ninh daic mingh, ninh nhận duqv ninh nyei seix zaangc orqc. Chính hnangv naaic, diuh jauv thay đổi ninh hoàn toàn. Dauh ong là ninh an ninh nyei tài sản liuz, thành lập butv norm quỹ Nobel orqc, đóng góp bun lungh ndiev mienh orqc. Nên mbuo nyei, yie nyei seix zaangc đời sống cá nhân naaiv, yie ziouc duqv ziex nyungc trải qua biến cố orqc. Ziouc hnangv mbuo yiem jiu-baang buangh mi'aqv, yie ziouc buangh zuqc ziex norm biến cố. Mv zeiz gorngv yie daic nyei sin zaangc hnangv. Thậm chí ih hitv yie za'wuonc gauh henv dongh yie duqv 17, 18 hnyangx. Mặc dù là yie nyei nqorngv-biei baeqc mv baac yie vẫn haiz gauh henv fih ndaangc. Ziouc hnangv wuov joux Caleb gorngv, yiem 40 năm đồng vàng là ninh hnangv nor, ninh 80 hnyangx naaic ninh gorngv ninh za'wuonc hnangv haiz henv hnangv 40 hnyangx wuov nor. Nor yie nyei seix zaangc yie ziouc đối diện camv nyungc, maaih ndiev lúc yie ziouc haiz gamh nziex orqc. Yie nyei danh tiếng là ziouc zuqc daic njiec orqc. Maaih ziex nyungc sự tấn công yiem ga'nyiec. Maaih camv nyungc báo chí naaic ninh mbuo bêu xấu orqc, heuc zuqc xử lý orqc. Maaih ziex nyungc áp lực đe dọa nyei seix zaangc orqc. Maaih ziex nyungc vu cáo nguyền rủa yiem camv nyungc, yie ziouc chấp nhận yie daic. Guei ziex nyungc biến cố, yie yaac cảm giác haiz yie nyei seix zaangc haiz duqv ziangh jiex daaih, duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en yiem jienv, bởi Ziouv Tin-Hungh yiem jienv yie. Chính yie nyei seix zaangc, yie houc Ziouv nyei gong haiz gauh henv. Chính là Ziouv bun phép cuotv daaih nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic bun yie hoqc duqv yietc diuh bài học, bun yie thay đổi nyei hnyouv, bun yie, bun nyei tạp chất fai nyungc-nyungc haaix nyungc mv benx yiem nyei hnyouv cuotv ga'nyiec, bun nyei đức tin sienx fim, bun yie yiem Ziouv. Hỡi mienh muoz-doic, Hội Thánh Lời Sự Sống Việt Nam naaiv zuqc trải qua camv nyungc biến cố orqc. Mbuo mangc ga'nyiec naaiv, mbuo mangc ga'nyiec naaiv nzueic haic, nzueic haic orqc. Mbuo mangc ga'nyiec zien nzueic haic orqc. Mv baac maaih camv nyungc biến cố yie mbuo zuqc trải qua orqc. Maaih những giai đoạn naaiv, yie mbuo zuqc đối diện với maaih camv nyungc orqc. Maaih lúc nor tưởng như là mv maaih tưởng tượng duqv. Maaih thời mục sư Matsala ninh cầu nguyện bun Hội Thánh Lời Sự Sống Việt Nam ninh gorngv hnangv naaiv. Ninh mangc gorngv norm hội thánh naaiv doix hnangv Mose wuov nor, maaih sự vinh quang yiem jienv norm hội thánh nor oc. Norm ma quỷ naaiv ninh buatc hnangv, ninh oix daaih oc. Nên hnangv naaic, maaih ziex norm rung động naaic, maaih ziex nyungc xảy ra cuotv daaih hnangv norm biến cố nor, cuotv taux yie mbuo hội thánh nor, mục đích bun yie mbuo buatc norm thế gian hóa, buatc norm thế gian nyei cuotv daaih. Thi thoảng lại, đôi khi mbuo oix zuqc tov Ziouv tengx oc. Bởi vì yiem longx oc, đôi khi mbuo haiz duqv baengh orn liuz, mv zeiz yiem Ziouv daaih nzingc taux mbuo oc. Naaiv tov Ziouv tengx mbuo oc. Thực sự bun haaix nyungc mv zeiz yiem Ziouv daaih, haaix nyungc mv zeiz yiem Ziouv daaih nor, hnangv nor mv zeiz yiem sienx fim duqv Ziouv daaih nor, Ziouv bun mbuo hiuv haaix nyungc Ziouv heuc mbuo zoux nor za'gengh thực sự và chắc chắn mbuo se duqv hingh jiex. Nên hnangv naaic, yietc norm hội thánh trải qua nyungc biến cố hnangv naaic, yie tov Ziouv caux Ziouv, yie sienx Ziouv gorngv hội thánh naaiv nor, Ziouv gorngv hội thánh naaiv nor, hnangv hải đăng duqv ceix biauv yiem ga'ngaaic la'bieiv-baengh nor oc, maaih camv nyungc nziaaux muonc mv baac ninh vẫn yiem jienv mbaengx-zorng, ninh vẫn yiem jienv ga'ngaaic mbaengx-zorng. Nên hội thánh naaiv nor guiex ziex nyungc nor, guiex ziex nyungc nor kouv oc, mv baac ninh vẫn yiem vững vàng. Ninh zuqc, ninh bun camv laanh mienh. Nên yie oix gorngv mbuox haaix nyungc cuotv daaih taux hội thánh yiem ih zanc caux yiem toàn cầu ni, haaix nyungc kouv naanc bun dịch bệnh kouv cuotv daaih, đại đa số bun mbuo baamh mienh nhóm lại nitv jienv oc. Yie gorngv jienv naaiv se yietc diuh yiem Ziouv daaih oc. Nyungc-nyungc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, trong đó maaih cả gia đình lời sự sống Việt Nam chúng ta oc. Yie sienx bieqc Tin-Hungh nyei waac, yie sienx faaux mục đích, Ziouv nyei mục đích, doix hnangv xảy ra yiem Phi-e-rơ naaiv oc. Mbuo mangc Luca yiem đoạn 22 oc. Mbuo lomh nzoih mangc oc. Mbuo mangc oc. Simon aac, Simon, muangx oc. Saadaan duqv Tin-Hungh koi nzuih seix meih mbuo yietc zungv hnangv mienh nzuov nzuonx nor. Mv baac yie zungv weic meih daux gaux tov Tin-Hungh bun meih sienx wuonv, maiv tiux meih nzuonx daaih lorz yie. Meih oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz henv jiez daaih. Nor laengz zingh Ziouv. Ziouv Yesu laaic tengx mbuo tov bun mbuo nyei sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv ninh tov tengx mbuo, ninh njoux mbuo hnangv naaiv. Ninh tov Ziouv ceix bun mbuo nyei hội thánh oc, bun mbuo dauh dauh maaih sienx fim. Để khi bun mbuo daaux nzuonx, mbuo maaih camv nyungc ăn năn, bởi haaix nyungc mbuo zuqc tiux oc. Maaih ziex nyungc mbuo mv hiuv oc. Mbuo phải zuqc guangc nyungc mingh. Guiex nyungc jauv nor mbuo ziouc khiến camv dauh henv faaux oc, bun camv dauh maaih sienx fim henv jienv faaux. Laaix nor ih thứ nhất nyei bài giảng ih hnoi naaiv oc gorngv mbuox meih mbuo oc, nor lungh ndiev naaiv, mbuo nor yiem lungh ndiev mienh naaiv maaih norm hnoi, za'gengh maaih norm hnoi rung động leiz liuz oc, zorngv taux mbuo yiem jienv naaiv, dongz jienv yiem oc, mbuo za'gengh buatc gamh nziex oc. Ninh dongz jienv mv zeiz tengx mbuo naaiv thời gian hnangv, mv baac tengx mbuo yiem hội thánh, yiem dauh dauh. Yie oix gorngv taux ih thứ hai, yiem Hê-bơ-rơ ninh gorngv hnangv naaiv, vì mbuo maaih nor vương quốc mbuo mv longc duqv oc. Nên hnangv naaic, mbuo hiuv oix zuqc biết ơn oc. Mbuo oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, phục vụ oc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, muangx Ziouv nyei waac oc. Mbuo hiuv duqv sách Philip đoạn 3 câu 20 ninh gorngv hnangv naaiv. Sứ đồ Phao-lô ninh yaac gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv. Nhưng mbuo laaic se yietc dauh công dân yiem ga'ngaaic lungh naaiv. Mbuo se yietc dauh công dân yiem ga'ngaaic lungh naaiv. Từ nơi ấy mbuo zuoqv Ziouv Yesu, mbuo zuoqv Ziouv Yesu. Nên Ziouv gorngv haaix nor? Mbuo chắc chắn maaih số, maaih buonc duqv yiem ga'ngaaic thiên đàng nyei oc. Chắc chắn oc. Nên mbuo yietc zungv aqv, maaih hộ chiếu, yiem vương quốc không hề rung động oc. Maaih camv dauh khoe gorngv yie maaih hộ chiếu Hoa Kỳ, yie maaih hộ chiếu mingh naaiv mingh wuov. Mv baac yie se gorngv tất cả mbuo lorz nzoih, dauh dauh maaih hộ chiếu yiem vương quốc còn lại đời đời, yiem tin-dorngh oc. Aamen. Mienh muoz-doic, chính mbuo là yietc dauh, yietc norm hội thánh. Ziouv gorngv nor, yie xây dựng hội thánh yiem norm ga'ngaaic mbaengx, mv maaih haaix dauh hingh duqv mbuo nyei hội thánh. Cho nên là hội thánh yiem Ziouv se bất diệt oc. Hội thánh se vương quốc của Đức Chúa Trời oc. Ninh hingh jiex nyungc-nyungc. Nên mbuo oix zuqc biết ơn, mbuo zuqc thuộc về Chúa oc. Mbuo maaih Ziouv nyei vương quốc oc. Yie rất là cảm động oc. Khi mienh muoz-doic mbuo sienx Ziouv, khi mbuo hiuv duqv Ziouv, yie mbuo rất là ước ao oc. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh nor, hiuv ơn, weic zuqc mbuo yietc dauh một nửa của vương quốc đời đời oc. Và khi Ziouv gorngv hnangv naaiv, Ziouv gorngv hnangv mbuo oix zuqc hiuv ơn, hnangv mbuo oix zuqc hiuv mienh trân trọng hội thánh oc. Mbuo zuqc ưu tiên oc. Mv bun haaix nyungc ga'nyiec bên ngoài rung động oc. Haaix nyungc mbuo mv maaih haaix nyungc đời đời nor mbuo oix zuqc guangc oc. Haaix nyungc mv benx nor, haaix nyungc zoux bun meih guangc nqoi oc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Trong thời kỳ naaiv, kouv naanc naaiv, bun dịch bệnh naaiv, maaih camv nyungc, maaih deix mienh guangc nhóm oc, dù mv zuqc hạn chế nor. Mbuo buatc hiuv dingc gorngv maaih ndie kang nor, maaih ndie nyungc quy mô liuz mbuo vẫn hnangv naaiv. Cùng lắm mbuo mangc gaax haaix nor dorngx vùng đỏ mbuo nhóm duqv yiem ziex laanh caux mbuo nyei muoz-doic nhóm yiem yietc norm dorngx nhóm nhỏ. Rất tiếc oc, maaih camv dauh guangc mv mingh nhóm oc. Maaih deix guangc mv hầu việc Chúa oc, maaih deix guangc mv zoux Ziouv nyei gong oc, mbuo hiuv dingc nyei oc. Mbuo hiuv dingc gorngv nor maaih deix yiem hội thánh Hê-bơ-rơ naaic ninh hnangv nor, yiem nor, mbuo mangc thơ yiem Hê-bơ-rơ naaic ninh gorngv nor. Nên se gorngv mbuo mangc sứ đồ naaic mbuo hiuv tengx gorngv, mbuo hnamv Ziouv naaiv nor, vậy mà kết cục thời gian sau naaiv nor, Ziouv phải quy dauh tác giả fiev Hê-bơ-rơ sou để quảng báo yiem nor hội thánh oc. Nên Ziouv nyei waac gorngv maiv dungx guangc nhóm lại nyei jauv oc. Không, ei jiex zei gorngv mbuo maiv dungx bỏ sự nhóm lại oc. Nên maaih dauh maaih ndie deix sienx fim nor hnangv nor. Tác giả ninh gorngv hnangv naaiv. Hê-bơ-rơ đoạn 10 câu 32 đến câu 35 ninh gorngv hnangv naaiv. Meih mbuo oix zuqc jangx laaic loz-hnoi, se gorngv dongh haaix zanc meih mbuo mborqv hingh jiex, dongh meih mbuo zuqc buangh zuqc siouc kouv, khi meih mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, meih mbuo đã cảm thông dongh wuov deix ninh mbuo mingh duqv, yaac meih mbuo vui lòng chấp nhận bun meih nyei của cải tengx ninh mbuo. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo nyei của cải se gauh henv jiex yiem tin-dorngh đời đời. Ninh dorh duqv Ziouv nyei phần thưởng oc. Nên mbuo buatc maaih deix mienh yiem hội thánh nor, ninh mbuo guangc nor lòng biết ơn oc. Ninh mbuo mv cần, mv oix biết ơn nyei oc. Ninh mbuo mv jangx taux lúc ban đầu. Weic zuqc ninh mbuo nyei lòng biết ơn naaic hnangv nor, ninh mbuo sienx Ziouv naaic ninh mbuo buangh zuqc kouv nyungc oc, ninh mbuo zuqc guie cie nyungc oc. Rõ ràng ninh mbuo buangh zuqc siouc kouv, dongh ninh mbuo liệt kê naaic oc. Nor ninh mbuo buangh, dongh ninh mbuo buangh hoạn nạn naaic, ninh mbuo buangh sỉ nhục naaic oc. Ninh mbuo buangh zuqc camv nyungc oc, ninh mbuo chấp nhận oc. Nor hnangv nor, ninh mbuo mv bao giờ guangc dongh ninh mbuo nhóm lại nyei sic oc. Yiem Kinh Thánh gorngv haaix nyungc, ninh mbuo aengx zuqc nhóm lại gauh camv oc. Ninh mbuo hnoi-hnoi ninh mbuo ceng Ziouv, ninh mbuo hnoi-hnoi ninh mbuo buangh zuqc ceng Ziouv, ninh mbuo maaic biauv maaic nyungc, ninh mbuo an jienv sứ đồ nyei dorngx nor ninh mbuo dâng bun Ziouv oc. Nor ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo hết lòng hầu việc Chúa oc, ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong oc. Nor mbuo buatc hiuv duqv ih zanc nyei nor, ih zanc nor maaih deix nor ninh mbuo guangc njiec oc. Trong thời Cựu Ước naaic ninh mbuo chối bỏ oc, ninh mbuo chối bỏ thiên sứ oc. Maaih norm ninh mbuo zuqc norm hậu quả trừng phạt ninh mbuo naaiv haaix. Chính ih zanc Ziouv gorngv, chính Ziouv Tin-Hungh chối bỏ sự nhân từ, sự thương xót Ziouv naaic ninh chắc chắn haaix nyungc ziouc hư mất đời đời oc. Naaiv se yietc bài học bun mbuo zuiz-mienh oc. Mbuo tov Ziouv ziux goux jienv mbuo yaac mv bun mbuo guangc nqoi. Mbuo jangx laaic dongh mbuo zanc ngamv, dongh mbuo ngamv mingh sienx gan Ziouv mingh nor mbuo hnangv maaih nyungc haic. Maaih camv nyungc zaqc maaih nyungc. Maaih camv dauh mienh buangh zuqc khó khăn, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc bắt bớ, ninh mbuo vẫn khao khát sienx Ziouv Tin-Hungh, daaih vẫn khao khát mingh ceng Ziouv Tin-Hungh, vẫn khao khát mingh hoqc muangx Ziouv nyei waac. Naaiv gorngv zien nyungc-nyungc ih zanc nyei kouv nor, so với fih ndaangc dongh ngamv sienx nyei ziangh hoc mv maaih haaix nyungc hingh. Mv baac baamh mienh la'kuqv siepv oc. Baamh mienh za'gengh dễ guangc Ziouv nyei tình yêu mbuo yie haiz daaih. Ih zanc mbuo hiuv duqv, bun mbuo, mbuo hiuv, mbuo haih guangc duqv lòng biết ơn oc. Cho nên là mbuo ih zanc nor maaih deix gorx-youz nor mv hầu việc Chúa, mv zoux Tin-Hungh gong hnangv naaic. Thứ nhất mbuo oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei en, mbuo oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en, mbuo oix zuqc kinh sợ, mbuo jangx taux Tin-Hungh. Zorqv yiem Ko^lin^to thứ nhất đoạn 7 câu 29 đến câu 31 mbuo mangc gaax, mbuo zoux Ziouv nyei gong hnangv haaix nor. Sứ đồ Phau^lô ninh gorngv hnangv naaiv mbuox mbuo: Tov mienh muoz-doic, thời gian naaic ninh maaih camv nyei. Mv baac hnangv naaic mbuo maaih, maaih deix maaih auv hnangv maaih, maaih deix than khóc fai hnangv than khóc nor, maaih deix mienh vui mừng hnangv mbuo yiem mv vui mừng nor oc. Hnangv mbuo oix zuqc ziangh mv doix mv maaih nyungc. Haaix deix gắn bó yiem thời gian naaic hnangv ziangh hnangv gắn bó nor, se cuotv mingh oc. Nor hình trạng thế gian naaiv ninh gorngv nor, nyungc-nyungc ninh zuqc guiex mingh, ninh ngamv guiex mingh. Mv nor lungh ndiev nyungc-nyungc guiex mingh oc. Ninh mbuo gorngv naaiv se yietc từ oc, một từ ngữ của sân khấu oc, hnangv mbuo mangc sân khấu naaiv hnangv nor. Nên thực sự là haaix nyungc mbuo buatc ngamv yiem nor hình trạng yiem thế gian naaiv ninh mauv zorng guiex mingh oc. Nên hnangv naaic, maiv nyungc haaix nyungc đầu tư bun mbuo nyei seix zaangc, haaix nyungc đầu tư bieqc haaix nyungc guiex, nhanh guiex. Mbuo dauh dauh, yie se gorngv mbuo dauh dauh se mienh guai mienh oc. Se gorngv mbuo hiuv yietc norm công ty nor, dieh hnoi phá sản nor, mbuo haaix dauh yaac đầu tư maiv? Chắc chắn nor mbuo mv yaac oc. Nếu mbuo là thợ xây nor, mbuo buatc nor, mbuo tiếp tục xây norm biauv, mbuo hiuv duqv ngày mai ninh Se gorngv wuov deix mienh yiem douh Titanic naaiv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie hnoi douh ndortv njiec biển naaiv, ninh mbuo aengx yaac, ninh mbuo aengx ndor maiv? Ninh mbuo aengx sắp xếp deix zaeng nyei gu'nguaaic bun ninh nzueic maiv? Jiex dauh mienh guai mienh nor mv bao giờ. Nên hnangv naaic, sứ đồ Phau^lô ninh gorngv hnangv naaiv, hình trạng thế gian này sẽ qua đi. Hnangv naaic mbuo maiv dungx yiem an haaix nyungc mbuo nyei seix zaangc cản trở bun mbuo phục vụ mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Nên hnangv naaic nor, mbuo se gorngv mbuo oix longc maaih auv fai mv maaih auv nor, mbuo zuqc oix zuqc phục vụ zoux Ziouv nyei gong oc. Se gorngv mbuo longc auv liuz mbuo la'kuqv nor, nor, aamen, mienh muoz-doic. Naaiv maaih deix mienh mv gaengh phục vụ Ziouv oc. Lúc longc auv longc nqox liuz, kungx mangc nqox mangc auv, mv mangc faaux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo buatc laanh mienh, ninh mbuo ziouc nzaeng jaax oc. Maaih deix mienh hungx nor, hnangv nor, maaih deix mienh gorngv longc auv longc nqox liuz phục vụ Ziouv gauh longx, mv baac longc auv longc nqox liuz nor ngược lại nor. Naaiv Ging-Sou gorngv nor, nếu se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc buồn rầu ni, có thể mbuo buangh zuqc haaix nyungc mất mát haaix nyungc naaiv wuov ni, vì mất nyungc-nyungc, mất nyaanh, mất nyaanh zinh oc, mất công oc. Haiz fai hnangv wuov deix mienh, haaix dauh mv buonc, mbuo oix zuqc zoux Ziouv gong. Nor yie buatc maaih dauh ong Triệu Phú naaiv nor, khi ninh nyei guaax 4 hnyangx mất nor, mienh muoz-doic ninh mv hoic oán trách, ninh oán trách gorngv, Ziouv aac, meih weic haaix diuc bun yie nyei guaax ziouc daic hnangv naaiv? Thay vào đó ninh gorngv hnangv naaiv, ninh lập yietc norm quỹ, yietc norm quỹ gọi là ngân hàng Kinh Thánh oc. Ninh in hàng triệu Kinh Thánh bun mbuo oc. Ih zanc mbuo yaac duqv hưởng taux ong laic oc. Laaix se yietc dauh ong laic, haaix dauh gorngv, haaix dauh than khóc, doix mbuo mv than khóc nor oc. Cho nên mbuo maiv dungx bun ninh mbuo nyei hnyouv kouv oc. Maiv dungx bun la'nyungc jauv lorqc bun mbuo seix zaangc zaux mbuo zanc gux oán trách taux Ziouv Tin-Hungh oc. Aamen, mienh muoz-doic. Oix zuqc zoux henv faaux, zoux gong gauh henv faaux. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux vui mừng oc. Naaiv mbuo zuqc song ndau vui mừng nor. Nor cho nên mbuo maiv dungx bun haaix nyungc vui guaax, bun mbuo quên la'kuqv mbuo nyei nhiệm vụ oc. Maaih deix mienh nor ba'laqc vui oc. Mv baac ninh mbuo quên, ninh mbuo la'kuqv, ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo sư mangc zoux haaix nyungc naaic ninh mbuo la'kuqv nzengc oc. Nên hnangv liemh nor Giáng sinh aqv, đôi khi maaih deix thời gian qua maaih deix tiệc tùng naaiv, đôi khi bun ninh mbuo, bun ninh nyei ý chính của Giáng sinh naaic hnangv nor, phải nhé, mienh muoz-doic. Đôi khi mbuo nyei seix zaangc naaiv ăn nhậu, xà lang nyungc-nyungc nor, ninh mbuo la'kuqv nzengc nyungc-nyungc. Nên hnangv naaic nor mbuo gorngv vui yietc joux hnangv. Lorz sau đó ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo ziangh doix mv maaih haaix nyungc. Nên mv guaih bun nyungc-nyungc jauv. Khi mà ông chủ ninh mời mbuo taux nor điểm naaiv hnangv nor, Rôda ninh gorngv naaiv, yie vừa mua đất, yie vừa xây nhà dangh. Aengx mienh muoz-doic, maaih doix mv maaih. Naaiv se Phau^lô gorngv hnangv naaiv oc. Nên mv guaih bun haaix nyungc cản trở wuov deix gắn bó yiem thế gian oc. Fai haaix dauh gắn bó yiem haaix nyungc chính trị nor, fai maaih dauh mienh henv yiem quyền thế trị nor. Vì nyungc-nyungc se guiex mingh. Nên hnangv naaic mbuo maiv dungx haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc ngăn cản mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong oc. Yie gorngv nor gouv, maaih dauh vua Bô-ni-gatv-sikv hnangv nor, khi ninh hnamv taux ninh nyei tương lai ni, ninh hnamv taux lịch sử tương lai baamh mienh sẽ như thế nào, ninh nyei đế chế là yiem Babylon tương lai naaic hnangv nor. Ziouv bun ninh ong maaih norm mbeix buatc nor, bun norm pho tượng khổng lồ oc. Naaiv hông bằng đồng, chân bằng sắt oc. Sau đó ninh hnangv nor, tự nhiên oc, norm tượng là hnangv nor, tan biến liuz. Nor Ziouv, mbuo thông giải hnangv nor, viên đá là se sự diêm phúc, Ziouv nyei diêm phúc oc. Trong thời wuov zanc nyei ziangh hoc, vua nyei ziangh hoc naaic, ih zanc nor maaih aqv. Yie tin mbuo sienx gorngv hội thánh, mbuo nyei Ziouv nyei hội thánh nor hnangv nor, trong thời naaiv mbuo hnangv, Ziouv rời phao yietc dân oc, yietc vương quốc oc, hoặc quyền bính oc, vương quốc đó sẽ không bao giờ, nó sẽ còn lại đời đời oc. Mbuo hiuv dingc gorngv yietc liuz yiem, yietc liuz mv goiv yienc oc. Nyungc-nyungc nyaanh zinh, haaix nyungc henv, jiem nyaanh nyungc-nyungc guiex mingh. Mv baac đó là se thực tế mbuo mangc buatc ih zanc nyei sic oc, mbuo buatc haaix nyungc nyei fai? Nên mienh muoz-doic, rất tiếc mbuo kungx mangc ga'nyiec, baamh mienh yiem ga'nyiec maaih nyaanh zinh nyungc-nyungc, nyungc-nyungc buatc nyei jauv, ninh mbuo dồn hết lungh nyei seix zaangc mingh bun nyungc hnangv. Trong khi mbuo mangc faaux hội thánh yiem zoux Ziouv nyei gong wuov deix nzatc nziaauc oc, mà ninh mbuo kungx mangc buatc yiem lungh ndiev nyei ga'naaiv sic hnangv. Yie oix gorngv, Mose ziouc mv zeiz yietc dauh ga'naaiv hungh oc, ninh se yietc dauh hoàng tử, yietc dauh guai nyei mienh oc. Trong cái đế chế nor ziangh hoc naaic, trong thời kỳ nô lệ naaic, ninh mất quyền sống. Ninh mbuo nyei fu'jueiv duqv cuotv daaih dorh mingh guangc an njiec sông. Ninh mbuo se yietc dauh nô lệ oc, wuov thời kỳ oc. Ông Mose naaic se ninh từ bỏ yietc dauh hoàng tử Ai Cập. Ninh mingh gan jienv đánh đồng, gan jienv buov dân nor, dorh. Mose mv zeiz ga'naaiv hungh nor, Mose naaic rất guai nor oc. Mbuo hiuv dingc gorngv Mose naaic hnangv nor. Bởi Mose ninh mangc buatc nyungc-nyungc baamh mienh mv mangc buatc. Baamh mienh kungx mangc buatc đế chế quân đội hoành tráng lệ yiem wuov nor thời gian hnangv. Mv baac Mose ninh mangc buatc faaux, ninh mangc faaux Tin-Hungh nyungc-nyungc deix jauv naaic guiex mingh. Mv tất cả mv buo quân naaiv ziouc nhấn chìm yiem ga'ndiev, biển ga'ndiev oc. Nyungc-nyungc hoành tráng naaiv guiex mingh. Mv baac dân nô lệ naaiv maaih quan đời đời oc. Ninh mbuo zoux mãi đời đời yiem oc. Hnangv naaic Mose ninh se buatc, ninh se gan jienv guanh mienh biaux. Nor Mose maaih dauh mienh rất là khôn oc, ninh mangc buatc trước thời đại oc, yietc dauh rất là khôn ngoan. Tov Ziouv bun mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei guai hnangv Mose nor, bun mbuo mangc buatc haaix nyungc thuộc linh, mangc buatc Tin-Hungh bun mbuo nyei eix nyungc-nyungc đời đời yiem Tin-Hungh. Hỡi mienh muoz-doic, yietc seix zaangc mbuo nyei yiem nor seix zaangc nor hnangv nor, mbuo thoáng qua ziouc guiex mingh aqv. Mv baac maaih deix mienh mv corc mv gipv yiem, maaih deix mienh yaac zuqc daic nyei. Nor bun mienh, bun maaih deix mienh nor, ninh mbuo mv duqv heuc ndie haaix nyungc, mv baac ninh mbuo corc aav lauh viau gaaix. Viau gaaix liuz mbuo ziouc taux hnyangx oc, liuz hnyangx, viau gaaix Covid taux oc, viau gaaix lunx naaic ziouc jiex mingh oc. Nên mbuo rất là dễ bị phạm tội oc, yiem naaiv seix zaangc oc. Naaiv se gorngv, kungx maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, Ziouv bun mbuo, mbuo zoux Ziouv nyei gong, phục vụ Ziouv gong, mbuo cingx maaih giá trị đời đời oc. Trong sách Sáng thứ nhất đoạn 2 câu 17 ninh gorngv hnangv naaiv: Thế gian với những dục vọng của nó. Maaih deix liuz gorngv maaih deix dục vọng, maaih deix ước ao, maaih deix gorngv hnangv nor, maaih deix gorngv sự hoành tráng oc, nyungc-nyungc ziouc jiex mingh. Haaix dauh zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix ziouc duqv yiem ziangh jienv seix zaangc yietc liuz goiv yienc oc. Nor se gorngv nor lungh ndiev haaix nyungc ziouc jiex nzengc, nyungc-nyungc ziouc jiex mingh. Ging-Sou gorngv nor, yietc nzunc nungv baamh mienh ziouc rung động oc, nyungc-nyungc ziouc biến mất oc, nyungc-nyungc Ziouv nyei vương quốc, haaix nyungc rung động yiem naaiv vương quốc ziouc yiem đời đời. Ziouv gorngv naaiv, haaix dauh zoux ei ninh nyei eix ziouc ziangh jienv. Ziouv Yesu gorngv hnangv naaiv, nyungc-nyungc ziouc jiex mingh. Lungh ndau mbuo ziouc gorngv jiex mingh mv baac ninh maaih norm hnoi guiex mingh. Mv baac Ging-Sou nyei waac yietc liuz yiem mv goiv yienc. Nên haaix dauh xây dựng, haaix dauh xây dựng đời sống yiem nền tảng yiem ih muonz Ziouv nyei seix zaangc ninh hnangv nor, yie se gorngv ninh mbuo yiem đời đời. Mv baac haaix nyungc seix, haaix dauh seix zaangc mv ei Ziouv nyei eix zoux ni, hoành tráng oc, butv zoih oc, nyungc-nyungc maaih oc, henv oc, mv baac nyungc maaih norm hnoi ninh ziouc tan mi'aqv. ninh ziouc ndaix mi'aqv. Nên yie ziouc mv la'kuqv duqv. Khi yie taux Do Thái, một chuyến yie mingh taux wuov, maaih norm phòng, phòng cao oc. Laaix se yietc norm phòng yietc gan nyaah maaih dauh phụ nữ butv zoih mienh oc. Dauh dâng bun Yesu oc, fai các môn đồ oc. Yerusalem, mbuo yie laaic oc. Đức Thánh Linh, Singx Lingh yaac yiem njiec liuz mbuo norm hội thánh đầu tiên oc. Laaix se yietc norm, jueic yietc norm gan nyaah, jueic hnangv hàng triệu nor biauv hnangv yiem norm bung hnangv. Mv baac ih zanc nor maaih hàng triệu, hàng triệu mienh yiem thế giới mingh taux thăm, mingh taux thăm norm phòng oc. Và chắc chắn norm phòng naaic yiem thiên đàng naaic ninh yaac nhắc taux norm phòng oc. Mặc dù là ninh norm phòng hnangv, mv baac weic zuqc ninh liuz mbuo dâng faaux Tin-Hungh, ninh maaih ý nghĩa đời đời oc. Yie ziouc jangx taux ih zanc nyei, se gorngv naaiv nzueic ndongc ih zanc nyei biauv. Mbuo ziex maaih hiuv ziex norm biauv yietc zuqc đập phá. Yie se gorngv maaih camv norm biauv nor, se gorngv Ziouv mv gaengh daaih taux, maaih ziex zuqc hnyangx nor mbuo nyei dorn-jueiv ziouc mborqv baaic nzengc. Mbuo mangc, faah liuz oc, maaih ziex nyungc jiex mingh, mv baac mv norm phòng nor, dâng faaux bun Ziouv Tin-Hungh, haaix nyungc dâng bun Ziouv Tin-Hungh nor, ninh se gorngv yietc doic jiex doic, weic zuqc ninh mang, ninh maaih yiem trong cõi đời đời oc. Thứ tự, liemh mbuo nyei seix zaangc vật chất yaac hnangv naaic, mienh ziouc hnangv naaic. Mienh muoz-doic, chỉ có mbuo nyei seix zaangc dâng bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei đời sống ziouc maaih ý nghĩa yiem đời đời, yiem Tin-Hungh wuov oc. Nor maaih daaih mbuo yietc laanh mienh duqv cuotv daaih taux gox daic. Nhiều khi mbuo doix wuov ndau bụi hnangv. Maaih deix mienh nor, bao giờ duqv nhắc mbuox maiv? Đấy, maaih deix mienh duqv cuotv seix daaih liuz mbuo yaac mv hiuv duqv taux Ziouv, Ziouv yaac mv hiuv. Cho nên mbuo mv maaih thời gian gorngv taux liuz mbuo mbuox. Cõi đời đời mv duqv gorngv taux liuz mbuo mbuox oc. Người đời yaac mv maaih deix jangx taux ninh mbuo mbuox oc. Cùng lắm liuz mbuo nyei gu'nguaaz. Cùng lắm mbuo Việt Nam naaic gorngv taux buo biei đời, buo biei đời là la'kuqv nyei oc. Nói thực sự là cõi đời đời naaic ninh za'gengh quan trọng oc. Nên yie cứ suy nghĩ aqv, nếu se gorngv Apc^laa^ham aqv, ninh mv dâng ninh bun Ziouv Tin-Hungh, gan Ziouv mingh, Ziouv longc Apc^laa^ham. Apc^laa^ham naaic haaix dauh? Haaix dauh hiuv duqv taux Apc^laa^ham nyei fai? Zeiz nyei mienh muoz-doic. Hnangv Apc^laa^ham naaic, se gorngv ninh mv hiuv ninh ziouc thờ thần mặt trời mặt trăng nor hnangv nor, ninh ziouc hnangv ziex laanh mienh hnangv, cũng buồn cũng vui, cũng giàu, maaih nyungc naaiv wuov duqv fuqv. Chắc là ninh mv duqv gu'nguaaz, ninh longc jiex daaih auv nor, là bắt đầu nor hnangv nor, danh giá, dorn-jueiv gux danh giá. Apc^laa^ham ninh muangx Ziouv nyei waac, ninh vâng taux Ziouv nyei waac. Apc^laa^ham naaic ninh se tổ phụ mbuo nyei, mbuo nyei tổ phụ oc. Dauh dauh gorngv taux Apc^laa^ham, dauh dauh nhắc taux Apc^laa^ham. Khi ninh faaux taux, mbuo faaux tin-dorngh mbuo mv zeiz đơn giản mbuo duqv buangh Apc^laa^ham nor. Apc^laa^ham ninh za'gengh yiem yietc loạt mienh naaiv. Se gorngv Ndaawitv ni, mv duqv Ziouv zornc, mv duqv dâng ninh bun Ziouv. Ndaawitv là haaix dauh? Nduqc dauh dorn mangc yungh, ba'gi yungh nyei mienh hnangv. Maaih nyungc nduqc dauh, maaih dauh cậu bé, wuov deix ga'naaiv gong mangc mv die ndiev aqv. Rồi các môn đồ Ziouv Yesu là ai? Ziouv Yesu se gorx là haaix dauh? Liuz mbuo maaih ndiev dauh tầm nhìn fai? Liuz mbuo nyei tầm nhìn aqv, mangc mv guix 10 cây số yiem hồ Ga^li^lê mborqv mbiauz guaeng naaic hnangv. Và liuz mbuo nyei đời sống thực sự là liuz mbuo mv bao giờ vượt qua liuz mbuo norm lui jai laangh oc. Zeiz nyei mienh muoz-doic. Naaiv bởi vì họ, liuz mbuo muangx Ziouv nyei waac, liuz mbuo ei Ziouv nyei eix. Maaih mbuo hiuv dingc gorngv liuz mbuo ih hnoi nor, liuz mbuo duqv yiem cõi đời đời oc. Nor, đời những dorn mbuo buatc Phao^lô ni, dâng, ông Phao^lô là ai? Ninh haaix dauh? Yiem David Wilkerson là ai? Billy Graham là haaix dauh? Jiex naaiv mbuo yietc dauh mienh hnangv. Ga'ndiev Bắc haaix born gin naaic jiex ninh yietc dauh bình thường, mv maaih nyungc dauh đặc biệt lorqc haic. Ninh liuz mbuo dâng liuz mbuo nyei seix zaangc bun Ziouv Tin-Hungh. Thực sự liuz mbuo nyei seix zaangc naaic za'gengh an njiec yietc norm dấu ấn. Naaiv hnangv liuz mbuo nyei cõi đời đời, muangx ih zanc liuz mbuo dauh dauh jangx taux deix mienh. Nên hnangv naaic, yie khuyến mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv dâng mbuo nyei đời sống bun Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou fiev jienv gorngv, vì mbuo maaih phần, vì mbuo maaih rung động, mbuo maaih yiem đời đời nyei dorngx. Mbuo duqv phép sống yiem, mbuo đầu tư mbuo nyei seix zaangc bun Ziouv Tin-Hungh, ziouc duqv yietc liuz mv goiv yienc nyei dorngx. Ziouv gorngv mbuo zuqc jangx Ziouv nyei en, từng hoàn cảnh, ngay cả hiện tại caux tương lai, mbuo zuqc jangx Ziouv nyei en và yiem một cách guai, bun mbuo nyei đời sống mbuo guai mv uangc fih oc, bun mbuo maaih yiem tin-dorngh nyei dorngx njiec liuz mv gorqv yienc. Aamen, mienh muoz-doic. Taux norm ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv tov Ziouv oc. Nhân norm cuối năm naaiv oc, jiex norm sinh nhật oc. Yietc dauh mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih daaih gorngv mbuo, mbuo nyei cá nhân daaih gorngv caux Ziouv, tov Ziouv. Mbuo oix zuqc hiuv Ziouv nyei ơn, mbuo thuộc bieqc hội thánh oc, thuộc về yietc vùng vương quốc của cõi đời đời oc. Mbuo duqv yietc liuz yiem, yietc liuz mv gorqv yienc yiem Ziouv. Mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo chắc chắn mbuo duqv yiem tin-dorngh, mbuo maaih quyền công dân oc, trên tin-dorngh nyei dorngx, yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv tất cả nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaiv zuqc dongz faaux dongz njiec bun mbuo nyei seix zeiv. Yietc liuz mv gorqv yienc, mv baac weic zuqc yietc norm mục đích Ziouv daaih bun mbuo hiuv taux mbuo nyei đời sống, mbuo hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, bun nyungc-nyungc cuotv daaih, nyungc-nyungc jiex mingh, để bun nyungc-nyungc laaix haaix nyungc mv nzueic cuotv nzengc mbuo nyei seix zaangc, tẩy sạch mbuo nyei sin zaangc. Và mbuo nyei seix zaangc oix zuqc, mbuo oix zuqc tov Ziouv. Mbuo oix zuqc, Ziouv aac, yie oix zoux duqv haaix nyungc? Ziouv aac, yie oix zuqc zoux Ziouv nyei gong. Yie oix ziangh weic meih. Tov Ziouv tov bun yie zoux duqv haaix nyungc.